требовать это. Бір отырды, бір адам шықпады, бір адам шықпады. Енді келді бүгін мынаға қамап тастады, я. Е, осы дұрыс па? Біз ішінде ауру адам жоқ. Бәріміз мына маскадамыз. Енді өзіміздің қарапайым құқығымызды қорғай алмаймыз ба? Сонда осы елдің азаматымыз ғой, әркім өзінің азамат ретінде айтуға құқысы бар ғой, әркім өзінің мнениесін. Қатасы мүмкін. 46 мыңнан 50 мыңды айтты.